1021-нчи гьадис. Бу гьадис шайтан булан Аби Гьурайра асгьаба радияллагьу ангьу уьч керен бете-бет шайтанны гёрген. Уьч керен шайтанны тутгъан. Гёресен, шайтан гёрюнмейген зат чы. Гёрюнмесе де, Аллагьу Таала сагъа гюч берсе, гёрюнмейген затны да гёрюп боласан. Тюгюл. Гьали ким шеклик эте? Къап-къарангуда гёрюнмей зат да. Ночной видение камера салсанг, яп-ярыкъ гёрсете. Инсангъа Аллагьу Таала бу сагьат простой адамгъа да берген. Аллагьу Таала оьзюню сыйлы валилерине камерада гёрмейген затны да гёрсете. Тамны арайында ерни тюбюнде зат тарамаса Аллагьу Таала. Камера булан шайтанны гёрюп боламы? Шайтан оьзю суратгъа гелип гёрюне алса тюгюл, нече гючлю камералар булан къарасанг да, шайтанланы гёрюп болмайсан. Шончакъы да шайтан кёп дей санаву. Гёрсетсин, боламыса, лап да гючлю камералар булан. Болмай чы. Амма Аби Гьурайрат, сен мени гёрген йимик, мен сени гёрген йимик гёрген. Шондан шайтан яшынып болмагъан, яшынма сюйсе де. Гьали биз биревлер, гьа, шайтанны гёрдюм деп, шайтан бир суратгъа гелгенде гёрюнме сююп, гёрюп къоюп да боласан. Амма мунда шайтан гёрюнме сююп айланмагъан, гёрюнме сюймегенде де гёрген. Яшыртгъын айлангъанда да гёрген. Аллагьны нуру булан къарай муъмин адам деген. Муъмин адамны алдатма къарамагъыз деген. «Иттакъи фирасатал муъмини» деген Пайхаммар алайгьиссалам, муъмин адамны къаравундан къоркъ деген. Эгер алдатма сюйсенг, бир адамлар шо алданмай. Шо чувствовать эте сенден гелген яман гьалны. Аллагьу Таала оьзлени шолай сыйлагъан адамлар болгъан. Гьали бу шолардан Аби Гьурайра радияллагьу ангьу. Бу янгыз огъар хас тюгюл чю. Шолай кимге де бола шу карамат. О да бир гьар заман болгъан зат тюгюл. Аллагьу Таала оьзю сюйсе, сагъа бере шу караматны. Аллагьу Таала сюйсе, сагъа бермей караматны. Но амма сен охуйгъан затны действиясы бола. Гьали ток гелген, бир дагъы токну тийдиргенде ток гелди, тюгюлмю? Сен ток гелгенни, токну тийгенин гёргенде, бир якъдан къошгъанда билесен гелгенни ток. Амма ону айыргъанын, гелгенин гёзюнгден гёрмесенг, сен билмейсен чи ток бармы, ёкъму. Тюгюлмю? Тийип къарасанг билежексен, тиймесенг билмейсен. Шону йимик Аллагьу Таала действиясы бола ону токну. Охугъан затны гючю бола, амма сен гёрмей къаласан просто. Амма гьакъы гьакъ, оьзюню ишин Аятул Курси эте. Шу дарман ичгенде, дарман оьзюню действиясын нечик эте? Гьеч гёремисен нечик болуп? Спокойно, ачувлангъан сонг спокойно болуп къаласан. Тюгюл, авруймуса, авруйгъаны тая алып. Гьеч гёрюнмей чи нечик тайдырагъан. Къарайсыз. Аби Гьурайра радияллагьу ангьу къала, айтды. Мен муну айтагъаным, я, иманы заиф адамлар бола чы, сказка деп айтып, айтып къоймасын. Билмей сёйлеп къоймасын. Шу саялы. وكلني رسول الله صلى الله عليه وسلم بحفظ زكاة رمضان. Пайхаммар мени вакил этди дей, магъа тапшурду. Рамазан ай ахырына тюшеген закатлар бола чы, оразаны сагьы. Шу закатны бусурманлар гелип тёгемсе берген, масала, шону къаравул эт, шогъар гёз къарат деп магъа вакил этди. Да бу къарап тура. فأتاني آت فجعل يحثو من الطعام. Шонда бир адам гелди дей. Шу тюшген ашамлыкъ, хурмалар бармы, будай бармы, не бармы буса, шондан бар затдан шу яхсу деп айта, юклеп, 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 этегине юклейми, бир зат къапгъа юклейми, юклеме башлай бир адам гелип дей. Гьа, урлай тура. فأخذته, мен шу адамны тутуп, шулай этип. Къара, шайтан урламакъ не маънасы бар? Оьзюнг ойлашып къара. Шайтан сени хурмангны, будайынгны ашайым, не маънасы бар? Аллагь яхшы биле, бир-бирде бола чы, бир салгъан затынг на ровном месте ёкъ бола ала. Гёрем, шу будайны алып болагъанда не сюйсе шайтанлар, бир затны тайдырып къоюп да бола. Питне этмек учун, эр-къатынны ябушдурмакъ учун, яшлар атасы беришдирмек учун. О да ант эте, валлагь тиймедим деп, бу да айта, валлагь дагъы сен тиймесенг, ким алды дагъы деп. Шу арада шайтан тайдырып къоюп болагъан затны да англама тарыкъбыз. Бир-бир затлар ёкъ болгъанда, сабурлукъ этип, «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражиун». Айтасан, алмадым дей. Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь, гюч де, къуват да ёкъ Аллагьгъа тюгюл эсе. Къайры гете къалды, не болуп къалды? Иншааллагь. Бир-бирде шо ёкъ зат, артын не учун къалса, табулуп къала. Гёзюнг гёрмей. Гёз байландырып къойгъан не шайтан, не зат да бола. Къара, гёресен, бу адам ала, шайтан ала. Мунда шайтан деп айтмай чы, бир адам гелди дей. Бу шайтан экенни оьзю де билмей Аби Гьурайра. Бир адам гелип юклей дей, юклей дей. Мен ону тутдум дей, къара, тута. Шайтан тутуп бола затмы? Биз биле гьакъылда, бизин гьакъылда болмай чы тутуп. Мен айтдым огъар дей: «Ла арфааннака ила Расулиллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам». Бу, мен сени гьали алып бараман Расулуллагьгъа. Айтаман, муна шу адам гелген эди, урлай тура эди закатны. Сен магъа къара деп сорасан, муна гьана тутдум бар дейди. О заман о айта, тутулгъан адам: «Къала инни мугьтажун ва алайя иялун ва бия гьажатун шадидатун». Мен гьажатлы адамман. Мени авур семьям да бар, семьям да бар. Бек гьажатым да бар, къыйын шу ашамлыкъгъа, дей. Языгъы чыгъып, баягъы урлама да урламады, урлама да болмагъан сонг, алып бармай къоюп, Пайхаммар алайгьиссаламгъа, «Фахаллайту ангьу», къоюп къойдум, бар гет алайса деп. Языгъы чыгъып. «Фаасбагьту», эртен этдим, иншаллагь. Гече къарагъан, эртен, гече урлай болгъан, урлай болгъан, кёбюсю гече урлай чы. Шайтан буса да гече гелген. Факъала Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Я Аба Гьурайра, ма фаала асирукал баригьа?» Бир зат да сёйлемей, гелип олтургъан. «Гьей, Аба Гьурайра, – деген, эртен болгъанда. – Не этди шо тюнегюн тутулгъан пленный, пленный дей, пленный, къумуча айландыргъан заманда тузакъгъа тутулгъан адамынг не этди?» – дей. Тюнегюн деп сорай. Оьзю айтма да айтмагъан. Гёрем, бу ерде Пайхаммаргъа Аллагьу Таала азза ва жалла, гёресен, вообще гёрмеген, о ерде болмагъан Пайхаммаргъа, тек Аллагьу Таала билдирген Пайхаммаргъа, Абу Гьурайратгъа бу гелген эди. Къара, бу да бары да Аллагьу Таала иш, бары да иш бу къурулгъаны, бу система бизге ахыры Аятул Курсини нечик сыйлы экенин англатмакъ учун Аллагьу Таала бу ишни болдура. Не билесен, къайдан билесен деп айтмады Аби Гьурайра Пайхаммаргъа. Ким айтды сагъа демеди. Мен айтмагъанман чы, къара. Ким айтды деп сорамай. Неге эдеп этип, Аллагьу Таала Пайхаммаргъа кёп затны билдирегенни, билдирип болагъанны да гёремисен? О оюн тарыкъ тюгюл, ким айтды деп. Къулту, сразу айтдым мен: «Я Расулаллагь, шака гьажатан ва иялан фарагьимту, фахаллайту сабилагьу», – дей. Шо адам бек кант этди. Гьажатым бар. Шогъар гьажатлыман мен, шогъар алмагъа. Мени агьлюм бар, семьям, яшларым, то есть, иял. Фарагьимтугьу, шо саялы языгъым чыгъып, шогъар рагьму этдим. Фахаллайту сабилагьу, ёлгъа салып йиберип къойдум деген. Факъал, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айта: «Амма иннагьу къад казабака ва саяуду». Амма шо чу сагъа ялгъан айтды дей. Къара, Пайхаммар алайгьиссалам гёрмеген, ким экенин де билмей. Муна Аллагьу Таала билдирген гьакъыкъатын, ону ким экенин. Билсе де, сразу Абу Гьурайратгъа айтмай. О шайтан деп айтмай. О ялгъан айтгъан сагъа деген. О къайтып гележек деген. Гьали гёресиз, бир-бир адамлар айта, гележекни бирев де билмей дей. Аллагьдан къайры бирев де билмей дей. Билеми Аллагьдан къайры гьеч адам гележекни? Билмей, бир общий алгъан заманда. Аллагьу Таала оьзю билдирип къойса сагъа, яда Аллагьны бир пайхаммары, яда бир Аллагьны валисине, билип къоюп бола, тангала болгъан зат. Къара, Пайхаммар алайгьиссалам айта тура. О тангала къайтып да, о къайтып да гележек дей. Тангала деп айтмаса да, къайтып гележек дей. Бирдагъы айта, о сагъа ялгъан айтды дей. Ону ялгъан айтгъанын биле тура чы Пайхаммар алайгьиссалам. Аллагьу Таала гюч берсе, инсан бар затны биле. فعرفت أنه سيعود لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аби Гьурайра айта, мен билдим, токъташдым шо къайтажагъына дей. Къайтажакъ экенине де токъташдым. Неге? Неге тюгюл эсе Абдулгьамид айтмай чы ону. Пайхаммар айтды. Уже тангала затны Пайхаммар айтды. Бир башгъа адам айтгъан буса, я гелер, я гелмес, я билип билмей сёйлейдир шу, не, Пайхаммар айтса, «وما ينطق عن الهوى». Аллагь айта, Пайхаммар гьавадан боп-бошуна сёйлемейди. Ва бу Пайхаммар уже. Башгъа адам болуп болмай къалып да бола. Тангала затны билип, билмей къалып да бола. Тангала затны билсе де, тюз болмай къалып да бола. Неге, о инсан, хатагъа тюшеген инсан. Англаймысыз? А Пайхаммар хатагъа тюшмей. Онуки тюзелип къалып да бола. Ону гёзюне гёрюнюп къалып да бола. О ойлашагъан зат болмай къалып да бола. Обычный адамныки болса, машаллагь, яхшы, карамат. Гьали къара. Мен билдим дей, къайтып гележегин. فرصدته дей. فرصدته, мен къаравулладым дей бек, тангала да. Гьали айтарман огъар, огъар иш, неге алай айтасан, къач. Пайхаммар алай айтмакъ ёкъ чу. فجاء يحثو من الطعام. Гелди дей, къаравуллап тураман дей. Къайтып юрюме башлай дей закат малдан. فقلت, тутдум къайтарып. فقلت, мен айтдым огъар, ай, тутгъанман. لأرفعنك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Мен гьали сени алып бараман Пайхаммаргъа, алайгьиссалату вассалам. Урлама айлангъан адамгъа не гьукму бар буса этер. Мен сени алып бараман. قال: دعني فإني محتاج وعلي عيال. Къайтып айта, къой гьали мени дей. Мен гьажатлы адамман, мени семьям бар, шу яшларым. Тек бир зат къоша бу, لا أعود. Дагъы чы, дагъы къайтмайман мен дей. Дагъы гелмеймен. فرحمته. Языгъы чы. Неге Пайхаммар айтмагъан чы, иблис, шайтан деп зат айтмагъан. О ягъын айта, къайтажакъ уьюне. Шунча къадар бир амалсыз болуп, баягъы сёйлеген, къайтарып огъар мен языгъым чыгъып йибердим дей. فخليت سبيله فأصبحت, эртен этдим. فقال لي, эртен Расулуллагьны янына бара, саллаллагьу алайгьи ва саллам, айта бугъар: يا أبا هريرة, гьей Аба Гьурайра, ما فعل أسيرك البارحة؟ Не этди тюнегюн тутулгъан адамынг, не этди дей, къайтып. فقلت, мен айтдым дей дагъы: يا رسول الله، شكا حاجة وعيالا فرحمته فخليت سبيله. Агьлюм, яшларым бар деп бек ант этди шу адам. Къоюп къойдум, ёл бошуна ёлгъа йибердим деген. فقال, Пайхаммар алайгьиссалам къайтып айтды: إنه قد كذبك وسيعود. Амма шу сагъа ялгъан айтды деген. Къайтып да къайтажакъ деген. Бу ажайып иш ягъа. فرصدته الثالثة, уьчюнчю гюн бирдагъы къаравулладым дей. فجاء يحثو من الطعام, гелди дей, ашны юклеме къайтарып. Дагъы اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. فجاء يحثو من الطعام, уьчюнчю гезикде гелгенде, فأخذته, мен ону тутдум дей. فقلت, мен айтдым огъар: لأرفعنك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Мен сени Пайхаммаргъа алып бараман дедим. وهذا آخر ثلاث مرات. Гьали бу ахырынчы гезик, уьчюнчю гезик. أنك تزعم أنك لا تعود. Гьар гезик мен дагъы къайтмайман деп гетесен деген. Огъар айта. ثم تعود, къайтып, къайтып гелесен деген. Уже инанмай огъар тутгъан, къачып да болмай, гёремисен? Аллагьны валилерине иблислер тутулса, шайтан, къачып да болмай, гёремисен? Сюйсе Аллагьу Таала, онда узакъда. فقال, къайтып айта уьчюнчю гезик о: دعني, мени къой дей. Амма о ялгъанлар айтмай, ожагъым, семьям, ярлылар, ачлыкъ деп айтмай. Мени къой. فإني أعلمك كلمات ينفعك الله بها. Мен сагъа калималар уьйретейим. Сагъа Аллагь шону пайдасын тийдирер деген. Башгъа шайтан, адам суратда, муну билмей бу да. قلت, мен айтдым: ما هن؟ Не затлар деди о магъа пайда этеген Аллагьу Таала? Къара, асгьаба, сен уьйретеген пайда тарыкъ тюгюл, бу чу ялгъанчы. Мунда магъа Пайхаммар бар уьйретмеге, алайгьиссалату вассалам, деп айтмай. Неге тюгюл эсе, пайдалы затны асгьабалар бек къайда буса да, ким буса да алма герек дагъы пайдалы затны, пайдасын ал. Тек قال, не затдыр деп сорагъан заманда, о адам айта тутулгъан: إذا أويت إلى فراشك, тёшегинге ятгъанда, дей, فاقرأ آية الكرسي, дей. Аятул Курсини оху деген. Аятул Курсини билесиз, Къуран охуп турагъан. الله لا إله إلا هو الحي القيوم ахырын. Сен шону охусанг, дей, فإنه لن يزال عليك من الله حافظ. Аллагьны янындан, Аллагьны янындан поручать этилип, вакиллик этилип, бир сакълавчу сени янынгдан таймас деп айтды. ولا يقربك شيطان حتى تصبح. Шайтан да эртен болгъунча сени къырыйынга да гелмес деп айтды. Субгьаналлагь, къырыйынга шайтан гелмес деп. Гече ятып охусанг. Ва сакълавчу, бу ерде сакълавчу да бар, иблис де гелмей. Сакълавчу не затдан сакълай, не яман затлардан сакълай, не затдан сакълай, Аллагь биле, не зат буса сени сакълай. فخليت سبيله. Къайтып йиберип къойдум шону, дей. Пайдалы зат да айтды деп, гьали бир сабашгъа берсенг йибереген йимик. Бу да бир янындан гелип, Къуранны Аят Курсини сыйлылыгъы гьакъындан бир ойлашып къараса, бир урчу къалгъан бу Аят Курсини сыйлылыгъын айтмагъа магъа. Сен не англавунг бар, сен не билесен? Бу асгьаба бир ажайып бу хабар бар чы. Биз простой адам, биз айтар эдик. Къайдан айтасан, не ойлашып айтасан? Тур гьали, гьали мени алдатып, мунда биз сюйген затынгны айтып гетме сюемисен менден гьали, а? Эй, о, къара, гьали кёп ёкъ гьали. Вот, не этежек эдик, о биз гьали, бизин гьакъыбызда. فخليت سبيله فأصبحت, эртен этдим дей онда йиберип. فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما فعل أسيرك البارحة؟ Тюнегюн ёлдашынг не этди деп сорай. Уьчюнчю гезик чи дагъы. قلت: يا رسول الله, эй Аллагьны элчиси, эгер Пайхаммар айтгъан буса, алайгьиссалату вассалам, олай ону неге къоясан ону? Бир къойдунг, эки къойдунг. Уьчюнчю гезик гёрмеген кюйде урулажакъ чы о. Тутсанг дагъы алып гел деп айтгъан буса, алып гелер эди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булай ойлашып къарагъанда, о айта чы, мен ону йиберип къойдум дей. Неге йибересен деп айтмады чы. О саялы о йиберип къоя. Эгер къабунгъан буса Пайхаммар йиберме деп айтып, йибермес эди. Бир маъна дагъы бу ерде. Мен шолай йиберип къойдум шону деген. Магъа о айтды дей, я Расулаллагь, زعم, о айтды дей, Давут айтып, шунча токъташдырып айта дей, أنه يعلمني كلمات ينفعني الله بها. Магъа пайдалы сёзлени уьйретежекмен, Аллагь сагъа пайда береген затны уьйретемен деп айтгъан эди магъа деген. فخليت سبيله, яхшы, шолай буса да йиберип къойдум деген. Ахыратгъа Аллагь пайда бере деген зат саялы. Дюнья сабашгъа, акъчагъа сатылмагъан асгьаба. Олай ойлашып къойма ярамай. Бу Аллагьгъа ювукъ этеген зат буса, уьйрете буса деп къабул этип къоя. Ондан къайры о урлагъан буса, закатны урлагъан буса да йибермес эди асгьаба, языгъы чыгъып. Не урлама болмады чы. Не пойман, не вор деген кюй бола. Ну, бир гьукуматда банкгъа гирсенг, бир де акъча урламасанг да тута. А бу шариатда урлама гирсе де, урлап болмаса, ону къолун гесмей чи, урламагъан, тутулгъан. Башгъа наказание алай этип къоюп бола. Магъа шулай айтды, пайдалы сёзлени деп, уьйретейим деп. قال: ما هي؟ Не затлар уьйретди дагъы сагъа? Айт гьали, не затлар дей. قلت, мен айтдым, قال لي, магъа о айтды: إذا أويت إلى فراشك فاقرأ آية الكرسي من أولها حتى تختم الآية. Сен тёшегинге ятгъанда Аятул Курсини оху башындан ахырына ерли битгинчеге, الله لا إله إلا هو الحي القيوم-ну оху деп айтды дей. وقال لي, магъа о дагъы да айтды дей. Къара, огъар инанып къалмагъан. О айтгъан сёзюн просто къабул этип гелген. Гьали токъташдырма тарыкъ о сёзлени Пайхаммардан. Магъа айтды: لا يزال عليك من الله حافظ ولا يقربك شيطان حتى تصبح. Сени янынгдан сакълавчу да таймажакъ ва шайтан да сагъа ювукъ гелмежек эртен болгъунча деп айтды дей. فقال النبي, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: أما إنه قد صدقك وهو كذوب. Амма о сагъа герти айтгъан деген. Амма оьзю чю ялгъанчы деген. Шу айтгъан сёзлери герти деген. Амма оьзю чю ялгъанчы деген. Сонг айта: تعلم من تخاطب منذ ثلاث يا أبا هريرة؟ Сен билемисен, уьч гюнню ичинде, дей, ким булан шу иш мухатаба этип сёйлейсен, ёлугъасан, тутасан, билемисен сен деген. قلت لا, билмеймен деп айтдым, я Расул. Ким экенин билмеймен. Паспорту да ёкъ, тутмагъан башгъа. Ким экенин айтмагъан. قال ذاك شيطان. Шу шайтан деген. Представь, оьзюнг биревден сатып аласан, бир бересен, ишлеп туруп турасан, ахырда шайтанны иши бар. Субгьаналлагь. Титиреп гете алай тюгюл, шайтан булан иш тутуп тургъансан. Субгьаналлагь. Аллагьу Таала не де этип болмай, не зат да гёрсетип болмай. Гёресен, бу яшав адамны гьакъылы гелеген зат тюгюл. Шайтан булан сен, мен уьч гюн сёйлеп тургъан. Шолай Аят Курси, гёресиз, гече ятгъанда охусанг, янгыз уьюнг сакълана дей шайтанлардан, гьар затдан. Уьюнгде охусанг, уьюнг де сакълана деген. Ятагъанда охусанг, ятагъанда, ятгъанда сени де сакълай Аллагьу Таала. Рагьат зат чы. Бир минут да алмайсан охусанг, гече ятагъанда, зато шулай баракат. Аллагьу Таала тынглагъанлагъа, барыбызгъа да шу Аят Курсини кёп охуйгъанлардан болмагъа ва шуну баракатын алмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين.